Dumelang bahaeso le amoetswe ka diatla tse mofuthu kgasong ena ya ditaba tsa Sesotho ho SABC 2. Empa re qale pele ka dihlooho tsa tsona. We have not come here to cover the grave of Comrade Billy, but we have come to salute him. Mohale wa ntwa ya boitseko ba tokoloho Billy Masetla o tlotlilwe ka ho ba molwanedi wa tokoloho le mosebeletsi wa setjhaba. Re thakgola semmuso ka ditaba tse reng mohale wa ntwa ya boitseko ba tokoloho e boetse e le lenqosa la Afrika Borwa naheng ya Algeria le Western Sahara. Billy Masetla o tlotlilwe ka ho ba molwanedi wa ntwa ya tokoloho le mosebeletsi wa setjhaba lepatong la hae le bileng kajeno. Masetla o hlokahetse ka Sontaha se fetileng ka morao kula nako e telele. Ba lelapa le metswalle ya Masetla eo e leng letswallwa la Alexandra Soweto mo a qadileng leeto la hela dipolotiki teng le moitseki wa batjha ba mo hlalositse le motho ya sebete le lerato. I remember very fondly because he would always be away, always giving his life to this country. As Mam Lindy had said, he loved you all to the depths of his soul. I'm at peace because I managed to tell you that I love you in your lifetime and every opportunity I got and every morning. Masetla ibile mothei wa mokgatlo wa barutwana wa khosa se pele ba setho sa sesole sa ANC sa umkhondo wesizwe ka 1976. A brave activist, a loyal cadre, a strategic thinker, and that is all he could do, and he enjoyed it. Ka mora selemo sa 1994 Masetla ibile setho sa komiti ya naha ya phethahatso ya ANC NEC le ho sebetsa makaleng a fapaneng a mmuso a kenyeletsang la mautlwela. We have not come here to cover the grave of Comrade Billy, but we have come to salute him for what he was, a genuine servant of the people and a frontline fighter and revolutionary. Masetla o sia mofumahadi mora setloholo dikgaitsedi tse tharo le moholwane. Ngaka Ditaba Magudumana o kentse kopo e potlakileng ya hore lekgotla le phahameng la dinyewe le Free State le phatlalatse ho tshwarwa ha hae naheng ya Tanzania le ho tliswa Afrika Borwa ho se molaong. Magudumana o tshwerwe ka la supa kgwedi e fetileng a mmoho le mohlankana wa hae Thabo Bester toropong ya Arusha. O boetse o batla hore lekgotla le hlakole diqoso tsa ditlolo tsa molao kgahlano le yena le hore a lokollwe ka ho panya leihlo. Taba ena e tla mamelwa lekgotleng le phahameng la dinyewe le Bloemfontein ka Labone la beke e tlang. Khosana Mangosuthu Buthelezi o qheletse ka thoko ditlaleho tsa hore morena Misuzulu o mo kopile hore a thehwe setulong sa ho batona kgolo ya setjhaba sa Mazulu sa ba morabe wa Mazulu. Sena se latela ditlaleho tsa hore Buthelezi o bile le usutlwane le morena tabeng ya mobu o taolong ya boto ya Ingwenya Trust. Having served loyally for almost 70 years, I would have no regrets whatsoever. But the simple fact is that I have not asked His Majesty to release me from the position, because I told His Majesty from the very beginning that I would serve at his pleasure for as long as he required me and as long as I'm able, for the sake of the kingdom and for the sake of the Zulu nation. The king has not asked me to relinquish his position in spite of all these circumstances, and I'm still in the service of the king. Ba ai ba 8K ke kantlenyana ho seno ba Rwana Limpopo ba ipileditse mmusong wa province ba ahela mmila wa sekontiri tikulong ya bona. Ba ai ba sebedisa mmila wa lehlohlojane o ba hokelang le metse e fapaneng. Seemo sa mmila o kgabaganyang motseselegae ga se itumedise, mme baagi ba lopa kago ya mmila wa sekontiri. Pata re bolela e tloga ga molele e feta Gemak ya skon geseg after 8K 1 2 3 ya Bakwel ya Coopers Park ya Pinky ke pata e thusha batho ba bantshi kudu. Ba re tlhokego ya tsela e kgoreletsa thebolo ya ditirelo tse dingwe.
ditsela tše di dira gape le gore dinamelo tša rena tša botlhe di-taxi ka nako nngwe di seke tša kgona go fetiša batho mo di swantse ba fetiša ba re ka se fete mo ka gore dikoloi tša rena di tsena metsi. Re khumana pay ya rena mogolo wa rena SASSA go la Bogom a go sepelei batho ba gešo. Lefapha le le dirang ka ditsela le samagane le thulaganyo ya go tlhabolola mebila. Re ne le about 14,000 kilometers ya gravel roads di-plekeng tša go fapana-fapana tša province ya Limpopo, ene ke ditsela tše le gore tloga re ikemišeditše go di dira, mara bothata ba le gore tlhakana le bona ke tlhokego ya mašeleng. Lenaneo la kago ya tsela ke setheo sa Road Agency Limpopo le emisitswe. Baagi ba re masepala selegae wa Blowback o tshwanetse go tsena seno mo bogareng go potlakisa kago ya mmila wa sekontiri. Ke Katlego Nyoni wa dikgang tsa SABC 8 Cake Limpopo. Mme o ka boela go fumana ditaba tsa rona ho YouTube ka SABC Ditaba Dishtigang, Facebook le Twitter. O ka boela wa romela video ya ka WhatsApp. Ditaba tsa rona di fella mona, boela mamele kgaso engwe ya ditaba hosane ka yona nako ena ka moifo wa rona wa ditaba tsa Setswana. Haelale. Kopanye le lefapha la ditaba la SABC ha o na le ditaba tseo lakatsang hore hlaba malotsana ka tsona kapa tseo amang o le moahi, o ka re letsetsa mohala nomorong ena 011 714 6133 kapa wa romela email addresseng ena news@sabc.co.za. SABC News, lentswe la hao, re ikemetse, ha re kgethe nku ka pele.